Zrobimy dzisiaj pyszne nadziewane bułeczki mięskiem, pieczarkami, trochę jak burgery. Możecie dodać jeszcze ser i będzie cheeseburger. I do tego sos. Coś pysznego. Składniki wypisałam Wam również w opisie pod filmem. Zaczynamy od rozczynu z drożdży. Mam tutaj 50 g świeżych drożdży. Dodaję sobie do nich 1 łyżkę mąki pszennej, 1 płaską łyżkę cukru i 250 ml ciepłej wody. Nie może być gorąca, tylko ciepła. Mieszamy i odstawiamy na około 10-15 minut, żeby zaczęły drożdże pracować. Po tym czasie drożdże już zaczęły buzować, więc dolewamy je do mąki. Mąki mam pszennej 600 g. Dodaję również około 2 łyżki oleju i jogurt naturalny 150 g. Może być również gęsta kwaśna śmietana 18. Ważne, żeby nie była prosto z lodówki, tylko najlepiej w temperaturze pokojowej. Zaczynam wyrabiać i dosypuję jeszcze sól, jak już mi się trochę drożdże schowają pod mąką. 1 łyżeczkę soli. Wyrabiam gładkie ciasto. Gotowe ciasto, jeszcze jest lekko lejące, ale takie ma być. Nakrywam folią spożywczą lub ściereczką bawełnianą i odstawiam do wyrośnięcia na około 1 godzinę. W międzyczasie przygotuję sobie farsz. Na patelnię wlewam odrobinę oleju, daję pokrojoną dużą cebulę. Możecie pokroić w kostkę lub w takie troszkę większe kawałki, to już jak wolicie. Cebulkę chcę przyrumienić, ale nie spalić, bardziej żeby była szklista, więc dlatego posolcie ją odrobinę, szybciej zmięknie. Chcę, żeby była mocno miękka, o taka właśnie mniej więcej jak tutaj, ale nie przypieczona za mocno. Zdejmuję cebulę do miseczki, a na patelnię daję ponownie odrobinę oleju i wrzucam pokrojone taką większą kostkę pieczarki, około 30 deko. Przesmażam chwilę, aż odparuje cały nadmiar wody z pieczarek i zaczną się rumienić. Doprawiam je solą i pieprzem. I wyłączam. Przekładam je również do miseczki. Oczywiście możecie je połączyć razem z cebulą. Ja jednak lubię nakładać na bułeczki farsz osobno. Na patelnię ponownie odrobina oleju i wołowina. Mam zmieloną wołowinę około pół kilograma. Dodaję sobie do niej 2 ząbki czosnku, sól i pieprz. Dodaję sobie również około łyżki przyprawy do burgerów. Możecie ją zamienić na paprykę słodką, ostrą, na jakąś inną przyprawę do wieprzowiny, jaką lubicie. Ja akurat kupiłam taką fajną mieszankę, to sobie wykorzystam. I podsmażamy mięso, aż nie będzie już surowe. Na koniec mięso wyłączamy i odrobinę studzimy. Ciasto wyrosło, minęło 45 minut, w zupełności wystarczyło, bo u mnie w kuchni było dosyć ciepło. Czasem trzeba godzinę. Wyjmujemy, zagniatamy odrobinę jeszcze na blacie podsypanym mąką oczywiście i dzielimy na około 9 bułeczek. Każdą bułeczkę zawijamy w taką kulkę. Oczywiście pomóżcie sobie odrobiną mąki, jeśli Wam się będzie lepiło ciasto. Bułeczki zostawiamy na około 10 minut, żeby się troszkę napuszyły. Po tym czasie będziemy je nadziewać. Spłaszczamy każdą bułeczkę i nakładamy na niej środek farsz. Trochę mięsa, trochę podsmażanej mięciutkiej cebuli i pieczarek. Możecie dodać również żółty, starty ser.
Ja jednak robiłam akurat bez sera. Zlepiamy wszystkie rogi dookoła i z lepieniem układamy na blaszce od piekarnika wyłożonej papierem do pieczenia. Oczywiście bułeczki muszą być w niewielkich odstępach, bo one jeszcze podrosną. I robimy kolejną. Jak widzicie, farsz może być zupełnie różny. Może być sama wołowina z cebulką, sama wołowina z pieczarkami lub w ogóle bez mięsa. Tu dowolnie. Mi chodziło o to, żeby był smak troszeczkę taką małą namiastką właśnie burgerów i dlatego takie połączenie. Wyszło mi 9 pełnych, dużych bułek. Muszę je teraz posmarować roztrzepanym jajkiem z 2 łyżkami mleka, żeby się ładnie zarumieniły. I następnie posypuję powierzchnię obficie sezamem. Wstawiam do piekarnika rozgrzanego do 200 stopni, góra-dół i będę piekła około 30 minut, aż mi się pięknie z wierzchu i od spodu przyrumienią. I gotowe. Bułeczki najlepiej smakują na ciepło. Bułki podaję z moim ulubionym do nich sosem, z majonezu, jogurtu, keczupu, musztardy, korniszonów, ząbku czosnku, soli i pieprzu. Dokładne składniki oczywiście macie wypisane w opisie na początku filmu oraz w opisie filmu na dole. Zobaczcie, jak wyglądają w środku. Wystarczy je przekroić i polać albo pomaczać w pysznym sosie. I gotowe. Jeśli podobał się Wam mój przepis, to próbujcie zrobić takie w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam Was również na moją stronę swojskiejedzonko.com oraz na moje playlisty na YouTube. Do usłyszenia!